Har du startet det? Skriver den opp. Ja, ja. Så det kan være. Alex, Gilvi á móti Ægi og Gunnþór. Hver að kasta sjöunni? Ég skrifa. Besta 5? Besta 5, kasta á sjöuna. Þetta er eina hérna leiðilegasta hér. Kúla, sendur bladur. Alltaf saman sem byrja hjá. Gjör á því. Þegar ég að vinna þetta. Ekki kúla í 16. Hvað er að skrifa fyrst? Ég skrifa. Skrifa fyrst? Já, já. Sjáum þið kvæðið? Áttu að skrifa næst? Þú ert að skrifa fyrir þetta spil? Já, það er að spila. Ok, það stendur svo fyrir því. Þið vettið að ríkast að meira? Aðeins Máni og Siggi Gylfi fyrir að búla. Ok, ég vil búla okkur. 25. Alex byrjar á okkur. Skiptir þau? Æs.
Sest bránaður. Gerðu eitthvað segið. Þá get ég ekki verið. Ég Byrjar alla leikina. Já, Sami byrjar. Alveg byrjar og... Heyrðu það ekki? Alveg byrjar og... besta að það Hvað segir þetta að það er Húla? Ekki verði hérna fyrst það? Það skiptir ekki máli. Ok, game on. Óttur á þessu Keflavík. Áttur er í Keflavík.
leikinn sjálfur. Já, hvað sé hann? Ef ég fer inn í eitthvað leik hérna, þarf ég þá að taka þennan slóðina þar. Ekki? En þarf ég að gera það í hvert leik þá? En verð ég... Hann heldur svo að það spjöld. Ok, ég taka það. Ég bara gera það. Já, finnum ekki alltaf. Gylfi byrjar leikinn. Já, þið verður að bíða eins. Gylfi byrjar leikinn. Gylfi byrjar núna. En ekki hvað? Það skiptir einhverjum máli hvað byrjar. Og það er að segja. Já, það er að segja, sko. Skiptir einhverjum máli hvað besta fyrstu pílunum. Það er síðan pílan. Það er þá að... Þetta hendina þarna. Dröftið með ekki. Skóðbólta var eins og 100 breytt. Ég bara var í ótabrót, ég stilti þetta inn. Það var ekki svona, það var eins og 100 breytt. Ég horfði bara sá bara afreitt sko. Það var ekki hérna til. Já, það var ekki í hringinu. Er hægt að gera það í? Ég fór bara í miklu skil. Ég var bara í ótabrót. Og við sáum hvað þið skoruðu. Þú varst kannski 4 og skoruðu 138, þeir 70, við sáum það. Skoruðu. Já, það var að sögur hvað og hvað var staðan? 1-0. Við sáum ekki að 20 á lokaðir eða 18 á lokaðir. Ég búið það. Skúlar og byrja hann aftur. Já. Af hverju sína þetta? 18. Þannig að sínum með það hans restina. Það er rétt, hann var í öðursæti einvinning síðan. Hver? Það var mótið maður. Af hverju hann ekki núna? Af hverju er hann ekki í tíminu? Hann er ferðarlega við Pavli. Hann er ferðarlega við fjölskyldum. Kemur þetta bæinn eitthvað. Ég veit ekki hvernig jú bekk er. Já. Sen ykkur að kriket og aðbáður, það gerist. Það er alveg ekki. Ég er tilbúin. Ég er ekki sem að skrifa kriket. Kaptinn fyrir búla. Við erum fyrir búla. Gekkum snúðsveikir. Þú verður ekki einn skell. Hver byrjar aftur?
Hej.
Við erum eftir að hinn eru þriggja. Við erum að spila við og Ægir að spila við Nei, það allir skrifað. Ég og Kári. Ég held að það 1 og 2 hér. Við erum hér, hinn á 9. Ganga ekki vel og Nei, það var líka
Profiler. Já, geggjað bíl.
síðasta leikur. Alex Fáni. Gylfi. Sen var borðið hérna með. Já. Já. Í miðan. Það. Gylfa. Arena. Hitt ekki búið. Kom svo, fór hingað. Svo þetta og bara. Kom svo sjö. Erum líka sko. Byrjaði bara. Hvað, þið klára? Ég er klár. Ég byrjaði bara. Gundur byrjaði ári. Sérstaklega.
Sitter du här? Ja. Kari, þannig að tapa á móti
Einn minning. Þeir komst áfram fyrir. Já. Finnst ég alveg með hana. Já. Ég hafði það meira auðvitað, sko. Það var bara meira í topp. Já, hvað er fókun í toppi, er það? Toppi var á... Hann var á skóknum. Hvað? Já. Nei. Hann er eitthvað í... Á Íslandsmóti. Undir átján. Segir hver, þú æfir þú. Hannur? Já. Hvað morgum við? Ég veit ekki þess. 19. 19 er bara það. Sumar, þá var ég búinn að spila COVID 2 ár. Ég byrjaði með 27 og núna er ég með 92. Þetta er í tredje, ég er það saman. Axel. Þeir finnst ekki að ég fór í svo. Það fór hingað. Og síðan kemur Kári, gerir Kári beint úr. Sjá þig. Þetta er með bara tveim. Þú veit, þetta var 10 á móti og svona ekki. Já, og hjúma. Það var ógeðslegt. Ready, hvað er þig? Úli. Ekki. Ekki? Ég er svona ekki. Þú veist, þessi landi, þetta er lengst sem ykkur hefur hitt í þessu landi. High score. Með bara tveim. Þú byrjar. Gerðu svona. Nei, það var ekki stæð. Bara eitt. Það var 0. 0. Gæði þið 17. Ég var Vítos. Þegar ég var ekki pakka ykkur í Vítos. Það er ekki þeir, það er svona alveg annar. Ég var nokkuð. Nei, mér er það. Þetta er ykkur. 16. Bara. Það var sætt. Jag ser pappa. Nei, hvað er þetta treyð? Ekki hvað það er. Þú ætti að leika mig út, ekki? Leika mig út, ekki? Prófið. Það er ekki ennþá.
Ég sé púla aftur. Hver byrjar af einhvern? Emo, næsta sjö.
Veistu? Það var fint. Já, við vorum alltaf svo tólið ykkur þau. Já. Svo var það... Töfðuðu fyrsta álum til túnum. Það var töfðuðu fyrsta. Svo var það kveiknað ljósið og hann var hann í átjónu.
Af hverju er ekki En þurfum við ekki að loka þessu? Af hverju er ekki búið? Af hverju er ekki búið? Að því þessu lítið mót. Þeir eru bara til þess að þetta kostar mikið að vera búsvæði svona... Vili. Ekki að vera Keflavík, því að það er mjög sem verið kemst fyrir. Já, ég veit það, ég faði það. Já, þetta getur tækast svo. Já. Hvernig ertu þér? Leggurinn er sko mjög. Með það kristakastið. Það veist ekki halda eins eða þetta ég sko. Það er það síðan að lendi svolítið. Það er eitthvað í kastinu þetta er fínt. Ég sá það á það. Það bremsuðist alltaf í Þú skall að fá það yfir ákvæðanbjörni. Þú skall að fá það yfir í bílu. Það er stundum síðustu. Já, það er stundum sko. Okkur náttúrulega það mikið í. Já, stífstíf og sem stofna. Já, vippast yfir. Já. Þú skall. Ég veit það mál. Annars væri ég vinna það. Annars væri maður ekkert að mæta. Það væri ekki að vinna það. Vætir ekkert í bollum að vinna sko. Annars væri ég ekki að lögur því minnst bara í spila kriketmót bara þess að tapa. Nei, ég get alveg verið í sveit. Fyrsta skipta að við spilum tíminning svona. Já, það er ekki. Segir það? Hvað gerir þið ef þið byrjið leikinn og hittir fyrsta í 30? Aftur? Það er svona eftir stemmingu. Það er kannski næstu líka. En ég var 80. En ég var 80. 8 leik. Ha? Það getur komið 120 í skor með listakastíð. Það er ekki betra að klára aftur. Það er góða mark ef að treysta. Segjum við takið hérna, 24, 19, 30 átjá. Það getur handling í gráði sögum. Það má verið jafn mikið.
Í maður? Já. Það er ekki bara svið. Það er svið. Ég held þetta skráið sem borð 8. Er það? Það búið að vera á dattinu. Já. Kannski heilina? Nei, þú svo að við kemur að greiða þetta. Bara bakið það.
Geðveikur. Pillur.
tilhör. Það var nefnilega hjá þér.
Vel.
aftur.
Stop screen, streaming? Já, og reyta hérna. Svo controls hérna. Já, ok.